Тухо, къде? Хайде, хайде, Рекси! Хайде! Хайде, Рекси! Хайде, хайде, тухо! Тухото, къде е Рекс? Рексо, тухото! Тухото е тук, Рекс! Айде тухото! Айде, айде! Тухото, тухото! Айде! Айде! Тухото! Айде! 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 Като мимо гледа. Рекс! Айде! Колко се бащите с каканата. Айде, Рекс! Тук, тук! Айде, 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 айде! Тухото, къде? Давай, Рекс! Тухото! Айде, Рекс, Рекс! Малки, Рекс! Малко, тухото, къде, мама? Айде, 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 Рекс! Айде, Рексо! Айде! Рекси! Айде, Рекси! Айде, да! Тухото, къде? Айде, бе! Айде, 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 айде! Айде, тухото, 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 Рекс! Тухото! Айде, тухото! Айде, тухото! Айде, мама! Айде! Айде! Тухото! Рекс, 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 Рекс! Айде, Рексо! Айде, Рексо, тухота! Тухота! Къде е тухота? Рексо! Айде, тухота! Айде! Айде, тухота! Айде! Рекс! Ама няма страшно, няма си издава. Това му родилото излиза в територията. Мама, види, бе! Айде, Рекс! Айде, Рекс! Айде, айде! Рексо! Рексо! Айде! Тук! Тук! Е, тук! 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 Айде, Рекси! Аре, бе, бъзло! Айде, Рексо! Скок! Скок искам по водата! Бързо! Скок! Айде, Рекс! Тук! Къде? Еле, он е по шапа, ветро, кърти него! Ой, скакалец! Айде! Тук! Айде! Е, да бе,